Wel, mae'n braf cael rhannu gyda chi bore yma. Cyn yr haf oedd y tro diwetha, actually, fod yn sefyll yma yn pregethu fel hyn. So mae'n reit braf i rhannu gyda chi bore yma. A bore yma, dyn ni'n dod i'r diwedd o'r cyfres ni bod yn mynd trwyddo dros y tymor diwetha yma, sef Pobl y Ffordd. A dros yr wythnosau a misoedd diwetha, dyn ni wedi bod yn edrych ar beth mae'n golygu i ni heddiw i fod yn pobl y ffordd. Beth mae hyn yn golygu? Ac yn penodol, dyn ni wedi bod yn edrych ar rhai o'r nodweddion ac ymarferion sydd yn rhoi i ni rhythm o fywyd gyda Iesu, ac yn ei profi bywyd yn ei lawnder. Fel mae Iesu hun yn dweud yn Ioan 10, dwi wedi dod i roi bywyd i bobl, a hwnnw yn fywyd ar ei orau. A dyn ni wedi meddwl am beth mae'n golygu i edrych ar bethau o safpwynt y Meseia fel pobl y ffordd. Be mae'n golygu fod yn pobl o weddi. Pobl mewn cymuned fel rhan o'r eglwys, pobl saboth, pobl halen o goleuni, pobl y Beibl, pobl hael a pobl sydd yn fendith. Ni wedi cyfro tipyn yn fyna yn dydan. A heddiw, dyn ni'n dod â popeth at ei gilydd, trwy feddwl am sut i ni yn gallu bod yn pobl sydd ar dan. Pobl sydd ar dan dros Iesu a'i efengil. A mae pob un o'r ymarferion a nodweddion dyn ni wedi bod yn edrych ar gyda'n gilydd yn bethau sydd yn bwysig iawn i'n ffydd ni. Maen nhw'n bwysig iawn i'n bywyd ni gyda Iesu. Maen nhw'n ein gwreiddio ni ac yn ein tyfu ni yn dyfnach i fewn i perthynas gyda fe a fel disgyblion iddo fe. Maen nhw'n pethau sydd yn cael ei dysgu o modelu gan Iesu ei hun, aeth iddo fo weinydgeithu pan oedd ar y ddaear. Maen nhw'n pethau sylfaenol i'n hunaniaeth ni fel pobl mae wedi creu ni i fod. Ac yn bellach, dyn ni'n gweld trwy'r eglwys fore wedyn sut mae'r rhythms yma yn canolig iawn i'r ffydd a'r ffordd roedd dylunwyr yn byw eu bywydau. A dyn ni'n gweld yn ymateb wedyn o'r pobl i hon yn un sydd yn bositif iawn. A dyma dyn ni dal yn credu. Dyn ni'n credu bod y rhythms yma yn bwysig iawn mwyn i ni allu tyfu a bod yn disgyblion Iesu Grist. Ond, nid jyst mwyn ni ein hunan ydy'r ymarferion a nodweddion yma yn bwysig, ond hefyd mwyn y byd. Mwyn ein cymdeithas ni, mwyn ein cymuned ni heddiw. I rai sydd tu allan yr eglwys, y rai sydd efallai ar ymylon yr eglwys, iddyn nhw cael gweld Iesu yn byw yno ni a trwyddo ni, ac i weld a profi ei hunan bywyd ar ei orau. A dyna sydd wedi bod yn gweddi ni dros y cyfres yma, yn bod ni'n edrych ar y pethau yma efo safpwynt allanol. A sut ydyn ni fel unigolion ac ar y cyd fel eglwys Iesu Grist yn cael ein tanio gydag angerdd newydd i weld teyrnas Duw yn cael ei adeiladu yn ein cymunedau yma. A heddiw, dyna lle dyn ni'n cloi y cyfres. I meddwl sut ydyn ni'n gallu bod yn pobl sydd ar dan yn gweld teyrnas Duw yn cael ei codi yn ein cymunedau. Nawr, dwi wrth fy modd efo tân. Mae yna rhywbeth does am tân sydd yn fascinating yn dydy. Pan chi jyst yn goelio tân, mae yna rhywbeth amdano fo yn does. Oedd yna rai ohonyn ni'n gael morfa neithiwr efo tân mawr, a chi jyst yn watcho do, yn meddwl, waw, mae yna rhywbeth fascinating amdano fo. Ac yn y tŷ, dwi efo log burner. Un bach, a dwi wrth fy modd efo fo. Un o'r pethau mwyaf cyffrous am y tŷ oedd y log burner yma pan o'n i'n symud i fewn.
A mae dim byd gwell ar ôl diwrnod hir, ar ôl diwrnod oer, diwrnod lle mae wedi bod yn bwrw glaw tu allan, cyrraedd adre a cynnig tân yn y log bena, a just mwynhau y cynhesroedd a'r gola sydd yn dod ohono fo. Achos mae'r tân yn gallu bod yn rhywbeth cysurus yn dydy, mae'n gallu bod yn gynnes. Ond mae tân hefyd efo potensial i ledaenu yn dydy. A mae efo potensial i chael effaith mawr ac i adael marc ar ei ôl. Mae'r tân yn gallu bod yn peth mawr yn dydy. A fel pobl y ffordd, mae yna alwad i ni fod yn bobl sydd ar dan. Nid i fod yn bobl sydd yn cadw ein golau ni o dan fowlen fel oedd Rhodri yn rhannu gyda ni cwpl o wythnosau nôl. Ond pobl sydd ar dan dros Iesu, pobl sydd yn cael effaith ystyrlon a chadarnhaol yn ein cymuned ni heddiw, yn y ffordd dyn ni'n byw ein bywydau. Ond be mae hwn rili yn golygu? Beth mae'n golygu i ni fod yn bobl sydd ar dan? Wel, ni'n ni troi at y darlleniad sydd gennym ni ar gyfer bore yma. A mae'r adnodau dyn ni'n edrych ar yn dod o 1 Pedr pennod 3. A fan hyn, ni'n gweld yr apostol Pedr yn ysgrifennu at y Cristnogion a'r eglwysi dros yr ardal yn Rhufain. Ac ar y pryd roedd y Cristnogion yn Rhufain a bellach yn profi erledigaeth ac yn dioddef oherwydd eu ffydd nhw yn Iesu. Felly dyma Pedr yn sgwennu ato nhw yng nghanol hyn i gyd ac yn rhoi rhai anogaethau iddyn nhw. A dyma mae'n dweud. Addolwch y Meseia a holl galon a'i gydnabod e'n arglwydd ar eich bywydau. Byddwch barod bob amser i roi ateb i bwy bynnag sy'n gofyn i chi esbonio beth ydy'r gobaith sydd gynnwch chi. Ond byddwch yn garedig wrth wneud hynny, a dangos y parch fydd ei ddew am i chi i ddangos atyn nhw. Peidiwch gwneud dim fydd gynnwch chi gywilydd ohono. Wedyn, bydd y rhai hynny sy'n siarad yn eich erbyn chi yn cael eu cywilyddio am eich bod chi'n byw bywydau mor dda fel Cristnogion. Os oes rhaid ddioddef o gwbl, mae'n well dioddef am wneud pethau da na chael eich cosbi gan Dduw am wneud pethau drwg. A dwi'n meddwl mae'n wir bod ni yn cymdeithas fel cymdeithas ni heddiw mewn rhai ffyrdd wedi cael ein dysgu i gyd ymffurfio yn y ffordd dyn ni'n byw, yn ffordd dyn ni'n gwneud pethau. Cos oes yna rhywbeth sydd yn wahanol, dyn ni'n gallu bod yn reit amheus amdano fo, yn dydy. A pan yna rhywbeth gwahanol am rhywbeth, dyn ni'n sylwi arno fo. Nid yw'n mynd heb i neb i sylwi. A fel dyn ni wedi meddwl yn barod a troi'r cyfres yma i gyd, y ffordd dyn ni'n byw fel pobl y ffordd, yn byw ein bywydau i fod yn wahanol. I fod yn wahanol yn y ffordd dyn ni'n dangos Iesu i eraill o'n gwmpas ni. Ac oherwydd mae'r ffordd dyn ni'n byw fel Cristnogion, fel pobl y ffordd, dilynwyr Iesu Grist, mor ddiwylliannol, mor radical mewn ffordd. Mae pobl yn sylwi. Mae pobl yn gweld bod yna rhywbeth gwahanol amdano ni. Dyna sy'n digwydd pan dyn ni'n pobl sydd yn cario tân Iesu Grist i fewn i'n cymunedau ni. A dyna pam mae Pedr wedyn yn deud i'r Cristnogion, byddwch yn barod. Pan mae pobl yn gofyn i chi, pan mae pobl yn sylwi a gweld bod yna rhywbeth gwahanol amdano chi, byddwch yn barod i roi ateb. Nid os mae pobl yn gofyn, ond pryd maen nhw'n gofyn. Mae'n mynd i ddigwydd, mae Pedr yn dweud, felly byddwch yn barod. Achos os ydy Duw yn arglwydd ar ein bywydau ni, os ni'n byw ein bywyd ni mewn ymateb iddo fe fel arglwydd ar ein bywyd ni, bydd pobl yn sylwi, bydd pobl yn gweld. Byddwn nhw eisiau gwybod beth ydy o sy'n gwahanol amdano ni.
Falle bydd hynna yn dod trwy diddordeb go iawn i wir deall be sydd yn wahanol. Ond weithiau mae hynny yn gallu dod mewn ffordd fwy wrthdrawiadol weithiau. Dyna ydy'r gwirionedd i lawer o Gristnogion rownd y byd heddiw yn dydy, sydd yn cael ei herlyd oherwydd ei ffydd yn Iesu Grist. Ond mae'r Pedr yn dweud, addolwch yr arglwydd a'ch holl galon, a'i gydnabod arglwydd ar eich bywydau. Byddwch yn barod bob amser i roi ateb i bwy bynnag sy'n gofyn i chi esbonio beth ydy'r gobaith sydd gynnwch chi. Dwi'n cofio pan o'n ni yn yr ysgol a'r coleg ac yn wneud arholiadau. A cofio mewn rhai o'r arholiadau, sa'ch chi'n cyrraedd cwestiwn sy'n dweud, esboniwch. A sa'ch chi gorfod esbonio rhywbeth neu rhywbeth. Rhywbeth. So oedden nhw ddim jyst eisiau gwybod yr ateb, oedden nhw eisiau i chi esbonio pam. Ac o'n i'n cysau'r cwestiynau yna, cos chi'n teimlo o dan y pressure yn dydach i gael gyd o'r ffeithiau yn iawn, i gael popeth yn y trefn iawn, i'r mwyn gallu ennill yn marcio ar gyfer y cwestiynau yna. Ond nid dyma mae Pedr yn dweud yn fama i ni. I ni ddysgu'r ffeithiau i ni allu jyst adrodd yn ôl. I ni gael ein diwnyddiaeth ni yn iawn mwyn gallu wedyn jyst adrodd yn ôl i'r pobl o'n gwmpas ni. Dim dyna ydy'r gobaith sydd gyda ni. Achos i ni sy'n bobl sydd wedi derbyn Iesu Grist fel Meseia ac arglwydd ar ein bywydau ni. Dydy'r gobaith sydd gyda ni ddim yn seiliedig ar rhyw set o ffeithiau. Dydy'r gobaith yma ddim chwaith yn rhywbeth gwlanog neu ansicr, ond yn lle mae'n gobaith ni yn drod yn gadarn trwy'r person o Iesu Grist ei hun. A dyna ydy ein gobaith ni heddiw, y person o Iesu Grist. Felly mae pob un ohono ni gyda stori. Mae pob un ohono ni gyda tystiolaeth o sut mae Duw wedi dod i fewn i'n bywyd ni. O sut mae'n rhoi gobaith i ni. Sut mae wedi bod ar waith. Sut mae'n parhau i fod ar waith ynddo ni a trwyddo ni. Yn yr amseroedd da dyn ni'n mynd trwy, yr amseroedd mwy anodd dyn ni'n mynd trwy hefyd. Dyna ydy ein stori ni, a dyna ydy'r gobaith sydd gan pob un ohono ni. Pa bawn ni'n gofyn i chi i bore yma, i ateb y cwestiwn yma, beth ydy'r athrawiadau o'r ffydd Cristnogol? Mae'n siŵr bod lot ohonych chi yn dechrau chwysu even, a meddwl, be dwi'n mynd i ateb? Sut dwi'n mynd i ateb y cwestiwn yna? A swn i hefyd, dwi newydd cael 2 flynedd yn y coleg diwynyddol, jyst i ddeud, yn meddwl, sut dwi'n mynd i ateb y cwestiwn yna? Ond, pa bawn ni'n gofyn y cwestiwn yma i chi yn lle? Pwy ydy Iesu i chi? Mae'n siŵr alla bydd rai ohono ni dal yn teimlo o dan pressure, ond byddwn ni'n hapusach i ateb y cwestiwn yna o pwy ydy Iesu Grist i ni? Pwy ydy'r person dyn ni wedi dod i gael perthynas efo a'r un sy'n rhoi gobaith i ni? A mae'n gallu swnio'n reit syml yn dydy, ond i lot fawr ohono ni, pan mae'n dod i rhannu ein stori ni, pan mae'n dod i rhannu ein ffydd ni efo'n ffrindiau ni tu allan y capel, efo'n cydweithwyr ein teuluoedd, dyn ni'n ffindio fo'n lot anoddach yn dydan. A dwi jyst eisiau annog chi heddiw efo'r sesiwn prynhawn yma. Os ydych chi yn teimlo fel hynna, os ydych chi'n teimlo bod chi yn stryglo efo rhannu eich ffydd efo'r pobl o gwmpas chi, jyst annog chi i ddod prynhawn yma, i wneud lle i ddod i sesiwn Tre ac Amelia, lle bydden nhw'n helpu ni'n ymarferol o sut ni'n gallu rhannu ein stori ni gyda'r eraill. Achos mae hwn mor bwysig bod ni'n barod i ni allu rhannu efo eraill am y gobaith sydd yno ni trwy Iesu Grist. A mae hefyd yn bwysig i ni gofio, nad yw'r bwriad o esbonio'r gobaith sydd gennym ni mwyn ennill dadl, neu ddim hyd yn oed i ennill y person.
ond mwyn dangos a chyflwyno'r person o Iesu Grist iddyn nhw. Dydyn ni ddim o dan y pressure i gyflwyno'r holl efengyl iddyn nhw then and there, ond i gyflwyno Iesu Grist, ein brenin ac ein ffrind. Cofiwch be mae Pedr yn dweud hefyd. Mae'n dweud, byddwch yn garedig wrth wneud hynny, a dangos parch fyddai Duw am i chi ei ddangos atyn nhw. Peidiwch gwneud dim fydd gennych chi gywilydd ohono. Wedyn bydd y rhai hynny sy'n siarad yn eich erbyn chi yn cael eich cywlyddio am eich bod chi'n byw bywydau mor dda fel Cristnogion. Ac os dyn ni yn pobl sydd ar dan, mae bod yn barod i rhoi ymateb ac esbonio'r gobaith sydd yno ni mor canolig i hynna. A dros yr tymor diwetha gyda'n gilydd, dyn ni wedi bod yn cael ein harfogi gyda'r adnoddau a'r offer fel petai sydd angen arno ni i byw fel pobl Duw, i ni fod yn bobl sydd ar dan. Ond mae yna un peth sydd yn hanfodol iddo fe gyd. Achos os dyn ni wir isio gweld trawsnewid yn ein cymunedau ni, yma yn Gaernarfon, yn Waun Fawr, yn Bontnewydd, Penygroes, lle bynnag yda ni, dyn ni methu gwneud o trwy nerth ni ein hunan. Os dyn ni derbyn yr alwad o fod yn bobl y ffordd, i fod yn bobl sydd ar dan, mae angen i ni cael ein nerthu a'n tanio gyda'r ysbryd glân. Achos dyn ni methu gwneud dim byd heb yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân sydd yn gwneud y gwaith ynom ni a troeddon ni. Yr ysbryd glân sydd yn llenwi ni efo'r bywyd newydd. Mae'n llenwi ni gyda nerth, gyda awdurdod, gyda arweiniad, ac yr ysbryd glân sydd yn ein tanio ni i fod yn bobl sydd ar dan dros y deyrnas. Mae'r tân yn cael ei sôn am tipyn yn y Beibl dros 500 o weithiau, apparently, yn ôl yn ymchwil wrthos yma. Dyn ni'n gweld o reit o'r cychwyn. Dyn ni'n gweld yn yr Hen Testament, dyn ni'n gweld cwmwl o dan yn cael ei ddefnyddio i arwain yr Israelite trwy'r anialwch. Dyn ni'n gweld Moses a'r berth yn llosgi. Dyn ni'n gweld y prophoid Eiseas yn gweddio am darn eth alw ar y bobl i troi yn ôl at Dduw. A wedyn yn y Testament newydd, dyn ni'n gweld sut oedd Duw wedi anfon tân i lawr ar diwrnod y Pentecost. Mae'r tân yn cynrychioli lot fawr o bethau. Yn cynnwys sancteiddroedd a puro. Ond pob un o'r hanesion yna, mae'r tân yn cysylltiedig yn uniongyrchol gyda presenoldeb Duw. Dweud mod i'n mynd adre ar ôl capel prynhawn yma, a dwi'n penderfynu bod fi eisiau cynnau tân. So dyma fi'n mynd ati i gael popeth dwi angen. Dwi'n rhoi bach o kindlin i fewn gynta, bach o papur o gwmpas. A wedyn dwi'n neud yn siŵr bod yna cwpl o firelighters i gael popeth i fynd. A wedyn dwi'n cael rhai logs mwy i roi arno fo, yn barod i llosgi. Mae popeth yna yn barod i llosgi'r tân. Nawr, dwi ddim yn sefyll yma ac yn honni bod yn gwyddonydd, dim dyna ydw i. Ond dwi yn gwybod, mwyn cynnau tân, mae angen 3 peth yn does. Mae angen tanwydd, ocsigen a gwres. Mae angen y 3 peth i fod yn presennol mwyn gallu cynnau tân. Dwi'n methu disgwyl i'r tân jyst dechrau ben ei hun, neu os mae un ohonyn nhw ddim yn presennol, os mae un ohonyn nhw ddim yna, bydd yna ddim tân. Achos beth sydd angen arno fi os dwi eisiau cynnar tân ac mwynhau y tân. Mae angen cael y gwres, mae angen matchen bach yn does. Mae angen matchen i wneud spark
bydd wedyn yn cymysgu gyda popeth sydd yn barod i wneud y tân, gyda'r ocsigen, gyda'r tannoedd, i greu'r fflam bydd wedyn yn gynnar tân i fynd. Ac mae mor wir amdano ni hefyd. Dyn ni'n gallu bod yn bobl sydd yn weddigar. Dyn ni'n gallu bod yn bobl sydd yn rhoi yn hael, ceisio ymarfer y saboth ac ati. Ond mae'n y perygl bod ni yn gallu cwmpo mewn i trap o fod yn eitha legalistic am y peth. Neu hynny yw bod nhw jyst yn pethau dyn ni'n gwneud achos dyna sydd wedi cael ei modelu a dysgu i ni. Wedyn maen nhw'n dod yn rhyw fath o tick list, rhyw fath o rhestr o bethau dyn ni gorfod gwneud. A wedyn dyn ni'n colli yr ystyr a'r ysbryd ohono fo. Achos nid dyna ydy'r bwriad. Achos os dyn ni wir yn derbyn bod yn pobl y ffordd, gyda'r calon cywir, gyda'r posture iawn, fel ffordd o fyw gyda fflam yr ysbryd glân, mae gallu bod yn wirioneddol trawsnewidiol. Ydy i ni ein hunan, ond hefyd yn ein tystiolaeth ni i'r byd a chymuned o'n cwmpas ni. A fel pobl y ffordd, dyn ni wedi cael ein galw i ddangos i'r byd o'n gwmpas ni, i'r byd sy'n llawn tywyllwch, llawn poen, bod yn y ffordd arall i fyw. Mae'n y ffordd gwell i fyw. Mae'n y ffordd sydd yn gyrddiwylliannol, ond un sydd yn arwain pobl at ryddid, at gobaith a bywyd llawn yn Iesu Grist. Ond mae angen i ni wneud o'r lle o cael ein llenwi gyda'r ysbryd glân. I ni fod yn dibynnu arno fe, i'n nerthu ni ac i'n harwain ni, ac i'n tanio'r fflam sydd yno ni. Mwyn i ni gallu bod yn bobl sydd ar dan i Dduw, i'r llefydd dyn ni'n mynd at ac yn cael effaith cadarnhaol ar ein cymunedau ni. Mae yna rhai adnodau allan o'r lythyr Paul at Timotheus sy'n dweud fel hyn. Dwi mor ddiolchgar i Dduw amdano ti. Y Duw dwi'n ei wasanaethu gyda chydwybod clir fel y gwnaeth fy nghyndadau. Dwi bob amser yn cofio amdano ti arthwyddio dydd a nos. Dwi'n cofio dy ddagre, di pan oedden ni'n dy adael, a dwi'n hiriaethu am dy weld i eto. Byddai hynny yn fy gwneud i'n wirioneddol hapus. Dwi'n cofio fel roi ti'n ymddiried yn yr arglwydd. Roedd loes dy nain ac Eunice dy fam yn credu go iawn. A dwi'n gwybod yn iawn dy fod ti yr un fath. A dyma di'r adnodau dwi eisiau canolbwyntio ar. Dyna pam dwi am i ti ail gynnar fflam a meithrin y ddawn rhoddodd Dduw i ti pan wnes i osod doelo arno ti i gomisiynu di i'r gwaith. Dydy Duw ddim wedi rhoi ei ysbryd i ni fod yn llyfr, ond i'n gwneud ni'n gryf, yn llawn cariad ac yn gyfrifol. A pan mae Duw ar waith yno ni, troi ei ysbryd ef, a dyn ni'n partneru efo fo, dyn ni'n cael ein tanio i fod fel pobl Duw, yn cario ei dan, yn cario ei presenoldeb fe i fewn i'r llefydd dyn ni'n mynd, ac yn dangos hynna i'r pobl o'n gwmpas ni. Dydy'n job ni ddim i ennill pobl, ond yn syml, jyst i ddangos iddyn nhw y ffordd gorau i fyw. Mae dim ond yn cymryd un sbarch bach yn dydy i gynnau fflam a tân mawr. Ond jyst fel mae tân angen cael ei foedo mwyn gallu llosgi yn llachar ac yn parhaus, mae angen i ni hefyd cael ein llenwi a bod yn dibynol ar yr ysbryd glân i'n tanio ni. Mwyn i ni fod yn dystiolaeth glir i'r byd o'n cwmpas ni. I ni fod yn barod i rhannu gyda hyder a charedigrwydd am y gobaith sydd gennym ni. Mwyn i Dduw gallu adeiladu ei deyrnas ynddo ni a troeddo ni yn ei gwlad a'r byd o.
Ac wrth i fi paratoi yr neges yma y bore yma, oedd na geiriau o can oedd yn mynd rownd ym mhen. A mae'n gan y band Cristnogol Rend Collective, os mae rai ohonych chi yn nabod y band. Ac o'n i'n surprised i weld, oedd yna cyfieithiad Cymreig o'r peth. Ar ôl, dwi'n meddwl, nes ti wneud? Na, rhywun arall di wneud o? Di am jyst darllen allan rhai o'r geiriau yma, achos dwi'n meddwl mae'r geiriau yma rili yn crynhoi beth mae'n golygu i ni fod yn bobl sydd ar dan. A dyma mae'n deud, tyrd a dy deyrnas di yn ein colonnau ni, cynyddau ynom ni, datguddian pwrpas ni, rhodan dy obaith ynom ni, fel coel certh yn ein henaid ni, ysbryd glân, tyd llenwa ni yn awr. Ni yw dy eglwys, rho dy bwer ynom ni. Dy deyrnas geisio ni, dyn ni'n llwgu a dy hei, yn gwrthod eistedd nôl, cant ti yn gwobr ni. I weld colonnau caeth yn rhydd, y clodd, y sal a'r tlawd yn rhydd. Ildiwm bopeth dros dy deyrnas nef. Ni yw dy eglwys, ein cri adfywio'r byd. Dwi'n meddwl mae'r geiriau yna mor pwerus yn dydyn, a dyna ydy ein gweddi ni fel pobl y ffordd. Gyda tan yr ysbryd glân, mae pob un ohono ni yn cario presenoldeb Duw lle bynnag dyn ni'n mynd. Yn dangos bywyd Iesu, trau'n gweithredoedd ac yn y ffordd dyn ni'n byw ein bywydau. Felly gallwn ni fod yn barod i bointio pobl at Iesu, pointio nhw at y gobaith sydd ynom ni. A gallwn ni fod yn disgwyl-gar i weld Duw yn adeiladu ei deyrnas ef yn y llefydd o'n gwmpas ni, yn trawsnewid bywydau, yn rhoi rhyddid, heddwch a chariad. Nid mwyn ni, ond mwyn ef, ei deyrnas ef. Cyfalle bore yma, dych chi yma a dych chi ddim wedi profi yr gobaith sydd i gael trwy Iesu Grist. Ddim wedi profi bywyd ar ei orau mae Iesu yn cynnig. Falle dych chi wedi gweld bod yna rhywbeth gwahanol am bobl sydd yn dilyn Iesu a'r ffordd maen nhw'n byw eu bywyd. Hoffech chi profi hynna hefyd. Profi hynna dros chi eich hunan. Mae yna wahoddiad i chi bore yma i ddod at Dduw ac i dderbyn fo fel Mesia ac arglwydd ar eich bywyd ac i dderbyn y gobaith a bywyd llawn sydd ar gael troeddo fe. Ond efallai bore yma, dych chi wedi bod ar y taith gyda ni dros yr cyfres yma a dych chi wedi cael eich tanio. Dych chi wedi cael eich tanio o beth mae'n golygu i fod yn bobl y ffordd. Be mae'n golygu i ceisio mwy o Dduw ac i weld Duw ar waith o'n gwmpas ni. Byddwch chi'n ceisio gweld deyrnas Duw yn cael ei adeiladu a tyfu. A chi eisiau ceisio mwy o hynna. Dych chi eisiau ceisio lle dych chi'n gallu mynd, lle dych chi'n gallu dangos Iesu iddyn nhw. Ond dwi'n cofio bod ni ddim yn neud o trwy nerth ni yn hunan, bod ni'n neud o gyda help a nerth yr ysbryd glân. Ond efallai bore yma, dych chi yn eistedd yma a dych chi'n gwrando, chi'n meddwl, wel Hannah, dwi'm yn teimlo fel dwi'n person sydd ar dan ar hyn o bryd. Efallai oedd na adeg lle oeddech chi ar dan. Oeddech chi ar dan dros Iesu a'i efengil, ond erbyn hyn, mae'r fflam wedi mynd yn llai. Efallai oherwydd amgylchiadau neu profiadau gwahanol. Ond efallai, dych chi wedi cwmpo mewn i'r rwet yn eich perthynas gyda Iesu. Dych chi gyda'r nodweddion a'r ymarferion yma i gyd. Ond mwyn allu profi a gweld trawsnewid, mae angen cael eich ail llenwi unwaith eto, gyda fflam yr ysbryd glân, i ail gynnar tân yno ni unwaith eto. Sut bynnag
yda ni ar diwedd y cyfres yma. Gadewch i ni bob bobl sydd yn ymroddedig ac yn llawn brwdfrydedd i fyw yn y ffordd mae Iesu wedi dangos. Gyda cyffro a gyda sbarc yr ysbryd glân, i ni fod yn dystiolaeth i'r byd o'n cwmpas ni, ac i weld ei deyrnas ef yn cael ei adeiladu a thyfu o'n gwmpas ni, gogoniant a clod iddo fe. Amen. Dwi eisiau ni cymryd chydig bach o amser, jyst mewn gweddi ac ymateb i'r neges bore yma, ond hefyd i'r negeseuon dyn ni wedi clywed dros y cyfres yma i gyd. A jyst dod yn hunan, lle bynnag yda ni, jyst i ddod yn hunan at Dduw. Ac yn gwahodd yr ysbryd glân i llenwi ni. I'n tanio'r sbarc sydd yno ni, ac i'n defnyddio ni fel pobl y ffordd i ddod ag ogoniant i'w enw ef. Dewch ni cymryd jyst chydig o munudau dywel jyst i ni yn ein colonna ni i dod yn hunan at Dduw. O Dduw, dyn ni'n diolch i ti, trwy dy fab Iesu Grist, bod gennym ni ffordd i brofi bywyd yn ei llawnder, i ni profi bywyd ar ei orau arglwydd. Diolch bod y bywyd yna ar gael i pob un ohono ni. Lle bynnag ydyn ni ar hyn o bryd, ti'n galw ni mewn i perthynas efo ti. A ti'n galw ni i fod yn tystiolaeth i'r byd o'n cwmpas ni. I fod yn bobl sydd yn rhannu dy obaith di yn y llefydd o'n gwmpas ni. Arglwydd, mae'n byd ni yn ysu am rhyw fath o gobaith, arglwydd. Ond ti di'r gobaith sydd gynnon ni, arglwydd. Ti di'r gobaith gorau dyn ni'n gallu rhannu, arglwydd. Felly Duw, helpa ni i fod yn bobl sydd yn cario dy bresenoldeb di, sydd yn cario dy ysbryd di tu allan o'r waliau'r capel, arglwydd. I fewn i'n cymunedau ni, ein llefydd gwaith ni, ein teuluoedd ni, ac yn dangos i eraill y ffordd yma o fyw, y ffordd sy'n rhoi rhyddid a bywyd a gobaith. Arglwydd, i'n gweddio dros unrhyw un bore yma sydd yn teimlo bod y sbarc ddim cweit mor llachar, arglwydd. Gofyn y bydde di yn llenwi nhw efo dy ysbryd di, arglwydd. I tanio y fflam yno nhw, arglwydd. Atgoffa nhw bod nhw'n cael eu caru gen ti. Atgoffa nhw am y gwirionedd a'r gobaith sydd ar gael yno ti, arglwydd. Arglwydd, i ni gyd, jyst gofyn, arglwydd, byddwn ni yn dibynnu arna ti, dibynnu ar dy ysbryd di. Yn gwybod bod ni'n mynd allan i fod yn halen o goleuni yn y ddeir yma, efo dy help di, efo dy nerth di, arglwydd. Dyn ni ddim yn neud o yn nerth ni yn hunan, ond trwy dy nerth di, arglwydd. So arglwydd, llenwa ni unwaith eto efo dy ysbryd di. Arglwydd, llenwa ni efo nerth, efo cariad, efo bywyd.
Arglwydd, dyn ni'n ysu i weld ti ar waith, yn plith ni, yn ein cymuned ni, Arglwydd, yma yn Gaernarfon ac yn bellach, Arglwydd. Arglwydd, dyn ni'n gwahodd ti i fod ar waith. Yn Arglwydd, wrthyn ni ymroi mo i fod yn pobl y ffordd, Arglwydd. Gofyn i ti defnyddio ni, Arglwydd. I ni weld ti ar waith, i weld ti yn symud, Arglwydd, yn gweld y deyrnas di yn cael ei codi, Arglwydd, yn gweld pobl yn profi'r traws newid sydd ar gael troedd at ti. Felly Ysbryd Glân, gofyn ti llenwi ni efo dy nerth di i ddefnyddio ni mwyn dod â gogoniant i dy enw di. Yn dy enw di, dyn ni'n gweddio. Amen. Amen.